الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا أيها المسلمون الحاضرون، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتاب القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر. صدق الله العظيم وصدق رسول صلى الله عليه وسلم. Sining tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, jamaah Jum'ah yang insya Allah pada engkaki riammasei ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ifatarakkai sukkuru temmaggangkata lao ri sewwanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba iye essoe nato pada wedding manekki hadere maddeppungeng ri lalenna onrong kaminang malebbi'e, ri esso kaminang marajana Puang Allah Ta'ala. Nasaba angengkangennami pappenyameng maraja nawerekki Puang Allah Ta'ala, iyanaritu pappenyameng asellengeng nennia pappenyameng ateppereng. Mennengnge de igaga teppe yarega asellengeng mattugengkeng ri laleng atitta. Wedding jaji matane'i watakkaleta, masompui nyawata melo hadereki seruan daripada azan Jumat. Alhamdulillah, idi nafile Puang Allah Ta'ala mancajiwi atanna yang mendapatkan jamuan Allah Subhanahu wa Ta'ala di hari ini. Mammagi-magi insya Allah pada engka manekki lolongeng barakka fole barakkana esso Juma'i ri sisina Puang Allah Ta'ala. Salawa'na mappassalama masse nasokku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi fada idi mangakui mancaji umma'na Nabitta, turu engka toiha Nabitta matti ri esso ri munrina Puang Allah Ta'ala, nangakuiki mancaji umma'na ri olona Puang Allah Ta'ala. Karena sekarang ini mega siseng tau mangaku alena umma'na Nabitta, naekia de nafaddufai agaro syaratna mancaji te umma'na Nabitta. Makanya makkedai anre gurutta to fanritae, matti ri esso ri munrina Puang Allah Ta'ala engka seddi kelompok umma yasakkariwi mancajiwi umma'na Nabitta. Ditolak oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana itu, jamaah dimuliakan Allah, sekira-kira makkedai anre gurutta, iyanatu tau ri wettunna nangkalingi asenna nabinna irampe, niaka de nacicemmua massalawa lao ri nabinna. Sekali lagi, mudah-mudahan kita yang mengaku ini mendapatkan pengakuan pun juga dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan pengakuan itu kita harapkan dalam bentuk syafaat dari baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye esso Jumae, esso Juma pertama di bulan Zulhijjah, tepatnya di tanggal 3 Zulhijjah tahun 1446 Hijriah. Yakko irampei bulan Zulhijjah, iyero uleng Zulhijjah bulan kaminang malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Bahkan 10 hari pertama ri lalenna uleng Zulhijjah nafabbarakkasiwi Puang Allah Ta'ala sininna ammala-ammala'ta. Dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surah Al-Fajr ayat 1 dan 2, "Wal fajr wa layalin ashr." Demi fajar dan demi 10 malam pertama. Dalam kitab tafsir Ibnu Katsir dikatakan 10 pertama yang dimaksud di dalam surah ini adalah 10 pertama di bulan Zulhijjah. Mompo pakkutana, makkeda aga memeng barakka ri lalenna ro 10 esso ri lalenna bulan Zulhijjah. Narampe ri laleng hadis riwayat Bukhari dari sahabat Ibnu Abbas, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min ayyamil amalu salih," de'gaga esso ri wettunna ifegau'na ammala'e, "fiha ahabbu ilallah," kaminang nafojiwi Puang Allah Ta'ala. Tidak ada hari yang saat kita beramal soleh yang sangat dicintai Allah min hadhil ayyam, yakni ayyamil ashr, sangadinna makkammalaki ri essero, iyanaritu 10 hari pertama di bulan Zulhijjah. Makkutanai sahabae, "Ya Rasulullah, begitu pula mengalahkan keutamaannya jihad fi sabilillah?" Aga naseng Nabitta, "Iya. Amalan-amalan 10 hari pertama di bulan Zulhijjah mengalahkan keutamaan orang berjuang, berperang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Kecuali, makkeda Nabitta, kecuali yang berjihad di jalan Allah itu mati, dia berjihad bersama jiwanya dan hartanya dan tidak pulang lagi. Bettuanna ada gugur di medan pertempuran dan hartanya dirampas oleh musuh. Agaro bettuanna, jamaah dimuliakan Allah? Bettuanna ada 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, yakko engka tau makkammala, beribadah, beramal soleh ri lalenna, nafartorompoi, nafafolei pappojinna, cinta dan kasih sayang Allah, mahabbah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko ri esso laingnge, di bulan-bulan yang lain, seddi ammala nawalai Puang Allah Ta'ala 10 adecengeng. Nekia nawale'mi Puang Allah Ta'ala, nekia barakka'na 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, makkammalaki seddi ammala, nafafolei pappojinna, mahabbah, cinta dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iwalai pahala adecengetta, tapi sisale tu angke'na yakko yero ammala'ta nafafolei pappojinna Puang Allah Ta'ala. Kalau di hari-hari yang lain, di bulan-bulan yang lain, Allah hanya memberikan pahala 10 kebaikan. Tetapi di 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, bukan hanya sekedar diganjar pahala, tetapi memunculkan mahabbah, cinta kasih sayang Allah. Yakko engka tau nalolongeng pappojinna Puang Allah Ta'ala, bisa jadi, jamaah dimuliakan Allah, lebbi pa 10 adecengeng diwerengngi Puang Allah Ta'ala. Malleppi-leppi barakka diwerengngi. Kenapa? Karena mereka telah mendapatkan cinta kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cobani taite tau ripojie, Pak. Kalau ada orang yang sudah mendapatkan cintanya orang tuanya, de'pa nellau yalang memenni. Ataukah bahkan yalangngi biasa lalo itambai. Kenapa? Karena dasarnya cinta orang tua kepada anaknya. Makkutofa ritu Puang Allah Ta'ala, yakko engka mappoji lao ri atanna, insya Allah, namu'ni de yellau nabberangngi Puang Allah Ta'ala. Neka ri wettutta nawereng, bisa jadi Puang Allah Ta'ala natambaiwi pabberena. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sibole-boleki makkammala mulai daripada 1 Zulhijjah sampai di hari 10 Zulhijjah. Mappuasaki ga, massumpajang sunnaki ga, massidekkaki ga, maka semuanya akan memicu datangnya mahabbah, cinta dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko de taulle pale makkammala di setiap hari 10 hari Zulhijjah, sibole-bolei tapeggangi aleta appuasangngi di hari Arafah. Kalau kita tidak bisa beramal soleh di setiap harinya di 10 pertama Zulhijjah, maka sibole-boleki ipeggang-peggangi aleta, tafassa-fassai aleta makkammala, khususnya di hari Arafah, tepatnya tanggal 9 Zulhijjah, yaitu tanggal hari Kamis, tanggal 5 Juni, tanggal 5 Juni 2025. Appalang aga ilolongeng ri lalenna ro esso Arafah? Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri laleng haddese'na, "Yukaffirus sanatal madiyah wal baqiyah." Nigi-nigi to mappuasangngi esso Arafah, yaitu tanggal 9 Zulhijjah, majeppu ilollongngi, iyare yaddampengi dosana sitaung labe'e, nennia yaddampengi dosana sitaung yang akan datang. Ini luar biasanya, kita berpuasa dalam satu hari di hari Arafah, puasa sunnah Arafah atau saat wukufnya jamaah haji di Arafah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengampuni dosanya, mengampuni dosa hambanya 2 tahun, setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Iyatonna saba'na nafahangi anre gurutta to fanritae makkeda, iyatonnaro wettue maddarari maranna-ranna terri laloi billisi'e. Iblis, setan laknatullah, merasa terhina. Nasaba alena silanre'i nagoda atanna Puang Allah Ta'ala, neka ri wettunna makkammala siessomi bawang di hari Arafah, Puang Allah Ta'ala naddampengi dosana atanna 2 taung, sitaung labe'e, sitaung mangngoloe. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam sabdanya yang lain dikatakan bahwa tidaklah setan terlihat lebih terhina, lebih terusir, lebih ternista, dan lebih marah kecuali pada hari Arafah. Macai lanre'i bellisi'e, merasa terhina, merasa terusir, kecewa lanre'i, magai, nasaba alena silanre godai atanna Puang Allah Ta'ala, bermaksiat, makkebbu dosa, melanggar larangan Allah, neka engke Puang Allah Ta'ala nafalebbi-lebbi barakka'na, siessomi bawang makkammala atanna, 2 taung dosana naddampengi Puang Allah Ta'ala. Maka sibole-boleki jamaah dimuliakan Allah, tappuasa lalero hari Arafah di hari Kamis tanggal 6 Juni 2025. Ri lalenna bulan Zulhijjah engka to seddi ammala kaminang malebbi napuji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu makkarobaki. Makkedai Siti Aisyah radhiyallahu anha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa sesungguhnya tidak ada amalan yang sangat dicintai oleh Allah di hari nahar, yaitu di hari kurban, kecuali menyembelih, makkarobaki, menyembelih hewan kurban. Maka di sisi orang yang mampu, sibole-boleki mappaddara iyarega maggere koroba, menyembelih hewan kurban. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamagi-magi pada engka manengngi mai nato pada ifakkeguna sibawa madeceng kesempatan yang Allah berikan 10 hari pertama di bulan Zulhijjah. Akkammalaki, appuasaki ga, assumpajang sunnaki ga, assidekkaki ga. Yakko de taulle manengngi makkammalarengngi, sibole-bolei akkammalareng laloi di hari Arafah, tappuasangngi, nasaba di situlah Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengampuni 2 tahun dosa-dosanya hambanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususnya kita yang hadir di tempat ini, insya Allah, mallari ro akkaletta, mallariwi ro nawa-nawata, nawedding bettu ri laleng atitta mappahang, nafaggangkanna ifaddufe dalam amal ibadah, kita manfaatkan 10 hari pertama di bulan Zulhijjah. Dengan demikian, insya Allah, kita akan mendapatkan berkah demi berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhususnya bagi mereka yang mempunyai kemampuan. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala gerakkan hatinya untuk mendaftar untuk menyembelih hewan kurban di hari pengorbanan, yaitu di 10 Zulhijjah dan 3 hari setelah hari raya Lebaran Idul Adha ataukah hari tasyrik. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan petunjuk kepada kita, mengampuni seluruh noda dan dosa yang kita miliki. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'na wa iyyakum bima minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minna wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim.